Nyob zoo sawv daws, hnub no ces rov qab los tawm YouTube me ntsis yom, rau tias ua ntej no ces nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nej kuj tos tos thiab. Muaj ntau tus sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias ua cas cov paj huam tsis pom tawm lawm thiab nej xav mloog kawg yom, ces kuv npaj tsis tau tau. Vim tias peb cov tub sau paj huam sau nkauj no ces nws nyuaj nyuaj na yom. Ib qho tsis yog tias yus yuav ua li no yuav tau noj yom, yus yuav mus ua dag ua zog ua liaj teb thiab ces nws tsis khoom thiab, ces kuv thiaj li tsis tau npaj tau coj los tso pab sawv daws txoj kev lom zem rau nej. Tsis tas li ua ntej no ces nej muaj ob peb tug niam txiv kwv tij neej tsa nej kuj hais tias thov kuv sau ib co paj huam lossis sau ib co nkauj tshiab coj los nej yuav npaj noj tshoob rau nej cov tub cov nyab lossis cov ntxhais cov vauv na, ces nej cia kuv tuaj pab hais paj huam, tuaj pab hu nkauj kom lom zem kawg nkaus rau nej rooj tshoob rooj kos no yom. Ces tsis khoom thiab ces kuv thiaj li tsis tau teb nej xwb. Hnub no ces kuv kuj npaj tau zaj puav nkauj thiab zaj puav paj huam lawm, ces hnub no ces yuav muab tso ua kev lom zem rau peb tau mloog ua ntej me ntsis rau. Zaj paj huam no ces yog zaj paj huam xa ntxhais mus ua nyab na yom, ib yam li yus yog tog niam txiv neej tsa na yom. Ces kuv npaj tau ib zaj paj huam me lawm no ces kuv lam tso lub hauv paus me ntsis xwb, peb mloog kev lom zem ua ntej rau. Tias yog muaj dab tsi los txog hnub noj tshoob tiag tiag kuv mam li tuaj txog ntawm nej lub chaw hu nkauj tshav lom zem peb mam li mloog dua thiaj li yog qhov tseeb. Ho ib zaug no ces kuv lam tshaj tawm me ntsis xwb yom. Sawv daws mloog kev lom zem tau. Cov me ntxhais nej mus ua nyab, siv zog pab niam pog txiv yawg, vim lawv ntshaw tus nyab siab ntev, ua niam tsev npaj tab lub cuab, lawv thiaj muab lawv tej qaib npua coj los tua hu kwv hu tij, hu yawm yij muam phauj dab laug tuaj nrog xaus rooj nqaij rooj hno. Zaj no ces yog lub hauv paus zaj paj huam yuav tuaj pab nej ntag yom, ces rov qab tso zaj nkauj me ua kev lom zem thiab. Cov nkauj no yog peb cov nkauj nyuam qhuav sau tau kiag nag hnub hnub nyuam tsis tau tso YouTube li na. Tsis yog zaj no. Me leej mus koj nyob qhov twg tuaj, lub ntsej muag cab yuav luag li ntxhi, koj muab txi lawm los tsis tau, koj ua rau peb txhua tus vwm thaj. Me leej mus koj nyob zos dab tsi, cas luag ntxhi muaj tsawg xyoo lawm na, hnov tsiaj tag mus ua leej twg nyab. Ua li no yom, vim tias cov paj huam thiab cov nkauj tshiab ces nws yuav tsis muaj ntau na, ib lub hlis tsuas muaj zaj puav zaj puav pab peb txoj kev lom zem xwb, ces leej twg hais ua ntej no ces leej twg yuav tau mloog cov paj huam tshiab thiab cov nkauj tshiab. Ho cov tsis caw ua ntej no yom, txog hnub noj tshoob hauv ko mam li, ib yam li kuv mus txog mam li hais kuv xwb no ces kuv yuav tsis hais cov tshiab rau nej na. Vim tias kuv cov tshiab kuv yuav tseg cia rau lawv cov caw kuv ua ntej na, ces kuv ua li ntawd. Leej twg xav kom muaj txoj kev lom zem tshaj plaws yuav kom kuv mus hais paj huam hu nkauj no ces nej yuav tsum caw kuv ua ntej li 10 hnub thiab kuv thiaj npaj tau na. Kuv ua li sawv daws zam txim thiab, muaj dab tsi los kuv txawm hais tsis tau zoo los sawv daws kuj txhawb nqa kuv thiab, pab txhawb nqa kuv thiab kuv thiaj li muaj siab ua. Kuv ib leeg Hmoob dub xwb ces yus tsis yog Hmoob dawb na yom, tej qhov hu nkauj lossis hais paj huam hais tsis raug nej lub siab lub ntsws, txawm hais tsis tau tob los sawv daws yuav tsum pab txhawb nqa thiab pab ua YouTube tuaj nrog kuv tham, ua Facebook tuaj nrog kuv tham thiab kuv thiaj li paub hloov dua tej yam tshiab kom peb thiaj tau txoj kev lom zem rau sawv daws. Sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab ua tsaug.